Ne, hnub no yog xiab 17 ib hlis 2020, es txog 30 thiab muaj ib tug nyuj coj los hu me nyuam yaus plig na. Phooj ywg leej twg nyob ze tuaj koom na. Tsaus ntuj hmo no ces ua nqaij noj na, thaj tsam 5 moos tsaus ntuj hu plig tas tom ib tau nqaij tiav ces noj xwb. Xuas nkab hlawv xwb. Koj tsis tso tib qho ne yog los? Koj tso tib qho twb yuam, tso tib qho twb yuam kom nws rub kiag cov tawv kom nruj lub no mas koj mam tso qhov tshiab thiab. Muaj ceem tiag. Muaj kawg, twb daim lawv los tas. Hmo no tsawg tsawg ces tiam txiv plig tsawg tsawg thiaj tsis qaug cawv thiaj zoo noj. Tag kis mam li haus tiag tiag thiab haus yeej lawm. Koj tso kom nws dawb kiag dawb kiag kom nws qhuav kiag qhuav kiag mas ib chim koj rov qab los zaum thib ob los mas nws thiaj li zoo sai. Ze, ze kiag. Los nag rau tsaus ntuj no. Aub no ces no tiag pom huab tiag tiag. Nqa lub vab, vab tuaj ntxuam. Ob, peb qho sib pab tias hluav taws los loj nkab los loj. Cas yuav loj lwj liam thiab yog koj tes koj. Ces tus tub tes ntawd na. Tes koj pliag nyiaj txiag, lawv tes. Txaus kawg, txaus kawg tab sis ib teg na. Mas koj lawv ob teg los lawv sab tod muaj nkab thiab koj ces ntaiv. Nyuam qhuav pib xwb no twb yog tsaus moos. No twb txog 6 moos. Los nag dhau, ob hnub no tag kis, tsam tag kis los nag. Tuaj txiv Kub, noj plab nyuv cov nqaij siav ntau tiag. Laib cov, peb tawm cov pob txha tas, cov suav vab thiab. Tias kiag tus rab mas. Laib kawg pob txha mos ha. Nqaij tsuas ntau heev. Tus twg nyob ze tuaj nrog peb haus cawv hmo no. Nqaij qaub los? Liab ploog a. Haib siab heev. Nkawd me pliag zog. Cov qaub no nyaj txaus nyob yog. Muaj kuj kua ntau ntau cov na. Qab tiag yom. Tawv ntau kiag tawv yog. Tab yog hau ob qho saum vab thiab nrog tuaj. Ces tshuav neb twb tau tshoov cov ib co nqaij os, ib co nqaij neb xyaw no thiab ne. Tshoov ib nrab cov neb, ib nrab cov nqaij neb xyaw cov no ib pliag muab sib faib ib co ua saum vab no ib co ua no. Nyob pem koj, qhov no saum vab ntau heev thiab ne qhov no. Tseem tshoov nqaij ntxhiv nrog ntxoov yog. Tseem tshoov nqaij ntxhiv nrog cov no thiab, cov pob txha nrog cov pem, cov pob txha loj nrog cov pem. Ces tab tshuav vab thiab os. Nees nyaum thiab. Keeb thiab. Ua ib qho nqaij ntxhiv vom xyaw cov plab ntxhiv. Qhov ntawd mas yeej vom xwb. Peb ua ib mov no ziab biam xwb os. Peb mas yuav tsis laib cov ntawd. Ob, koj lam tom no kuv nyem no thiab os. Cov kuv sab tes kuv twb ntxuav tas, kuv nam tsev kuv twb ntxuav. Li cas los tseem li cas los yeej tsw tsw nyuj. Ua kua ntau kawg. Ub, txiv qaub mas kua ntau tiag. Txhob hais ntawd, ua li txiv Looj Khwb hais yoo yoo xwb. Tau cov no muab tso kiag hauv ib chim mam li vos los. Cov no na. Ib chim mam vos los. Ab tsi mus. Kaib li kaib thiaj qab. Kuv hais, kuv tsis muaj sij hawm rho nyiaj los kab teb mas. Tsis qaub os. Qab zib, nws kuaim muag, nws kuaim muag lawm. Ua npub dib no mem li. Qab li qab. Dib mem li, dib mem li, dib mem li, dib mas teem li. Cau na, cau na. Teem li, dib mem li mas. Teem na mas, teem, koj puas noj qaub? Tas no, hla kiag los nqa. Qab zib thiab. Qab yam li cov txiv maj keeb qaub. Ua, kom tsib hlais ntau ntau cuav siv tsis tas ne. Txhoov no ua ntawd ces xuas cov ib nyuag nyias zog. Kuv twb saib khaws rau zaum no cov hlab hluas thiab ntawd ces Kuv twb muaj nrad ne, seb puas zom. Tshuav mos mos ib ntxoov. Zaub nyuj, zaub nyuj dab tsi? Kuv muab tso, kuv zom tauj twb yuav tsis mos ho, zom kav tsawb na. Mos tiag kuv ntawd zom kav tsawb zoo ntxaws ha. Thab zog ntawd mas nws poob hauv ha. Ntawd mas ua thaiv tag ne. Ua cas tsis xis neej los? Ntawd rov qab ntxiv ntxiv ces zoo ib ntxoov na. Pom cov tsheb rau ntawd Hmoob li los Nplog li na? Hmoob zos los. Na tuaj mus cab nyuj los tsheb nres ntau ntawd kuv twb los nres ntawd. Cov niag txawj kev nej cab cab taw na. Mus xyuas kuv hom nqaij os, cuab haj puas tau siav. Tsis laib nyiaj tiag twg cas ua txiv kub yom. Ces no ua hauj lwm ua yawg hlob tsis laib nyiaj twg cas ua lawm yom. Yawg hlob kuam li cov nyuaj tshaj. Yus hais tias yog ces yog kiag ntag. Qaij deg. Yog qhib plig lawm. Tso kiag qab laib kawg. Qhov twg tsis muaj ces neb haus, yog qhov twg muaj ces yog li kuv hais. Plig txiaj plig txhuv, plig txiaj plig txhuv ces txhuv ces sim nej mus rau txog ob peb lub txhuv rau hauv thiab. Plig nyiaj mas muaj. Kuv mus tim ib puv, kuv mus tim ib puv lawv ua txawv kawg kiag thiab, qhov lawv qhib plig no. Ces hauv ib qho ib zeeg cawv lawv tias nim no xa plig, xa plig no ces koj mus ces piv xam tias yam txiv Choj qhib tau plig no yam ces xa los mus, xa los mus ces yog ib qho ib kav liam, ces yog koj tso li 5000 li 10000 koj peb teev ib hnub ntxiv, na teev ib khob ntxiv. Ces teev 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 txog tom ob niag ntsis cawv ces xa yim lub ib sab, nrau tsis tau.